Panicuna Wauhicuna. Hermanas y hermanos, nuestra clase de quechua continúa. Hayarishu, empecemos. Hoy día estudiamos morfema ponderativo de acción. Este morfema es chaku, que indica poner más atención, extremar la acción. Va con verbos referentes a la vista, oído y pensamiento. Ejemplo, rika chakui. Rika es el tema verbal del verbo ver. Rika, chaku y infinitivo. Mirar con mucha atención, vigilar. Wia chakui. Wia es oír, pero wia chakui es escuchar con mucha atención. Yarpa chakui. Yarpa es pensar, recordar. Yarpa chakui significa preocuparse, pensar con mucha concentración. Kaychaw pizza kan, wallpakunata rikachakuy. Aquí hay gavilán, vigila a las gallinas. Yachatsegnita allí wiachaku. Escucho con atención a mi profesor. Ganyan pagas ayapa yarpachakurgo. Anoche me he preocupado mucho. Imapis ayapa chaniyos kaptinmi yarpachakunchik. Todos nos preocupamos porque cualquier cosa es muy cara. Ayapa, demasiado, es un adverbio no numeral. Allí, bien como adverbio, bueno como adjetivo. Chanio, costoso, caro. Chani es precio, pero chanio, costoso, que cuesta. Y mapis, cualquier cosa. Kai, verbo ser o haber. Kaichau, aquí, en este lugar. Kai y luego el morfema locativo chau. Pizzak, gavilán. Ganyan, pagas, anoche. O también la noche anterior, pero la forma más concisa es anoche. Wallpa, gallina. Yachatser, profesor, docente, literalmente el que transmite el conocimiento. Explicación. Kuna, el morfema kuna, es morfema del plural de los nombres. Por ejemplo, pani, hermana, panicuna, hermanas. Wauhi, hermano. Wauhicuna, hermanos. Ni, morfema posesivo de primera persona después de consonante. Mío o mía o la forma más apocopada, mi. Ipti, morfema causativo
cuando los sujetos de las oraciones principal y subordinada son diferentes. Ta, morfema del objeto directo. Yo, morfema de tenencia. Aquí con yo, por ejemplo, wasiyo, que tiene casa. Heyayo, que tiene dinero. Hutsayo, que tiene la culpa. Kallpayo, que tiene fuerza. El yo, morfema de tenencia. Muy bien, nuestra clase ha terminado. Hagan sus comentarios que son bienvenidos. Panikuna, Wawekuna, Aiwaya. Hermanas y hermanos, adiós, hasta pronto.